Сеттуон килага финал. Кыһыл муннуктан Кадимагомедов Белоруссия, кыөх муннуктан Баев Россия. Буннинағы капсыһыларга турнир боронса метәлин уларыһын тустулар болулар. Онно Дагестанес Дибиргаджиев Тимур Биржоеву очкунан растык кайда. Иккис боронса метәлиһин тустууга Узбекистантан Бекзот Абдурахманов Касумову очкунан кайда. Лаппа баһаян. Онон быяһыннарга Дибиргаджиев Монна Абдурахманов үс местен лылылар. Онтон бастакы местен экималарын бу капсыһы баһарар. Дибиргаджиев бэйэтэ Дагестанес Белоруссияттан тустуутар аатта билэргит курдук Токиотағы Олимпиадаға олус сетихилээхтик тустуута. Кини онно киһире барыта кыйыа диэбит тустуугун американис Кайл Дейкы кыйбыта. Оттон Баев туһунан кэпсэтэхха Баев хотуга сетия тустууга скулатын итиллээчите. Сааме улақан сетихиите кини аан дойдуга эттуон килега бастыһыджыбыта. Ити кастаһыллааҕыта. Көрөргү курдук ахсаан үс нулга билиңите Кадимагомедов тухатыгар. Финалга көрөөчүлөр элбэхтэр көрөргү курдук трибуна толору. Бүгүн күрәхтеһи төрдүс күнэ комойоох иһин төрдүс күнгэ биһигиттэн биир дөкүттаачы соох. Бэҕэһээ спортсменнарбыт хотортаан көйүспүттэрэ. Арыйда чугас Нюргун Сергин хырдьыбыта эрээри Зияддиновка хотторон кэбиһэн. Ол киһитэ бүгүн үһүс местине бүдьэхтаах. Нюргун Сергин икки торсаачытын кыйан баран үһүс эргирге хотторон көйүспүтэ. Бу турнирга сакасынын каманата икки метәллэннэ билэргит курдук хэттуон килега Айсен Потапов, уонна саамы ракан яаһыңа Никита Кабаров сакасынын каманатыгар бронза метәллэр аҕалылар. Онон турнир призердарын аксааннарыгар сакасырын бөҕөстөр эмиэ бааллар диэн үөрэн кэпсиэк көһөп. Ылан көрдөккө турнир хастаава күстээх уопсайынан Россия аан дойдуга тустууга күстээх дойдунан биллэр. Онон бу маннык тахымнаах курактыһилэргэ метээлгэ тиксэр үсиһигэр киирэр улахан ситиһии диэн мин сыналыыбын. Дэ капсыһы иккис түһүмээҕэ буола турар. Көрөгү курдук билигин даҕаны үс нуул ахсаанынан Кадимагомедов кыйан иһэр.
Капсыһы битере балтара минута қалла. Таблога ақсан олар иббат үс нулга. Бағаһа финалга тахсарыһын тустууга Баайап Узбек бағаһын кыта тустуута сүрдэхтың аһыннаах сытытык барбыта. Олох бэт каранан сабырыйан асетин бағаһа кыйыны хириспитанна. Бүгүн бу эппитим курдук күрәхтәһи төрдүс күнә. Эрдөннөргө үс яһын бар. Онна бу бастагы финал. Бүгүн тоғуан сеттага олимпийский чемпион, ики түгүллä олимпийский чемпион Абдулрашид Садулаев, Шамил Мусаев кытта финалга көстүөхтээх. Ону тәңе тоғуан ики килэҕэ Иранис Макамат Азими, Дагестанес Курбанову кытта тустуохтаах. Ол тустууларын биһиги эйэҕэ көрдөрүөхпүт. О Баайап Элгиппете биремете бүтте. Үс икки ақсанынан кыйыны хитисте Кади Магомедов. Асетиннар кубик быракпыттарын ылыматылар. Асетиннар кубик быракпыттарын ылыматылар.